Hallelujah. Hallelujah. Before of the boys are saying, Mrs. Semba, Tatatifo, Sapaya before this. No one here again, daughter. Maniboga Kamalagos. Maniboga Kamalagos. See, can I go 2026 Basalwa? Let the best is a wool up. See, so crossing ya. See, Pumabu 2025. See, I 2026. This is just on as a shine. Go 2025. God has feel about another Gatiko. You saw no. Can you not get them 12 plus go 2? Tell us about the Samuel. Say, this is symbol of standards. Hallelujah. Seti Luka Lilu. Oh, something you Olùtìkọ́ Desire. Olùtìkọ́ Desire. Wọ́n fẹ́ la ẹ̀ sọ́lé. Sí ẹ̀jẹ̀ ṣùgbọ́n ẹ̀sẹ̀ lọ́wọ́. Tó bẹ̀rẹ̀ sí náà. Good 2026. Or did the Galu of Voluta? Go to the Sugan and Aso. Did they say the Lekela? No, we start a new first and turn it out. Go to the say the Lekela. To the battle. Over the Tamagoke. Oh, Spolotico. Olha a tarefa de Samuel. Hallelujah. Samuel is in chapter number 9. Samuel is in chapter number 9. Sesele miso simbala baza. Hallelujah. Stay away. Psalm 2026. Sesele 45 minutes. Siatana sababu siakapeshe. Phone everyone. Tell you for the live face number 1, chapter 9. Samuel is in chapter number 9. This is dozen as a shy. Maluwa kama Lagos. Hallelujah. Abanyabana temba. Abayas pasa kwenza tuku kunyama. Wale mibuza boss yoruba kas about 2026 is pertaining to. Singing about peace, about by a prophet. 2026 is your year. 26 is your year. The year of this prophet was alone. When I was in Jagabush, no one sang of San Antonio 2026. Who crashed you? A Sabanai. Who's a strong and a lawyer was Sayo? For the monks and the squad to go food to first number 1. Now, this one will slow. uDavide wathi ngaba akusekho nampundena iseleyo kumzi kaSawule ndifuna ukuyenzela inceba ngenxa kaJonathan nakumbuzo ngifuna umenzela inceba awusekho nampundena endlini kaSawule endingaye ndifuna ukumenzela inceba kaNkulunkulu ngenxa kaJonathan. Haleluya kama lengosi. Awafaki la mabhetri. Faka bhuti la mabhetri. Haleluya kama lengosi. Kuna abantu abafuna inceba. Haleluya kama lengosi. Awusekho mpundina endlini kaSawule endingayenzela inceba ngenxa kaJonathan. uSawule siyalazi ibala sinabo salilanda abantwana bakaThixo wasizwa nguDavide exakene noGoliath
kodwa umuntu lo ngengenathixo okanye wakushiywa nguThixo uyakhohlakala, ngoba uSawule wakushiywa nguThixo waye watshintsha wafuna ukubulala uDavide. Kodwa unyana kaSawule ogama linguJonathani walokhu ehlelela uDavide njalo. Utata ufuna ukubulala baleka umfondini akhohlakala ngokunathixo akabeneba. Taliswana tata beshumayela pha kakhulu, beshumayela ngesono, because once umuntu wakabi nathixo uyakhohlakala. Malibonke igama lenkosi. Wahambeka wafa uSawule. Lithi iBhayibhile indoda eyafikayo iphethe izinto zazikuSawule iziphathela uDavide, yafika yamxelela yathi nansi crown elikuluthaba lakho. Malibonke igama lenkosi. Ufile lo muntu lo, kodwa uDavide enothixo wathi umbani wena ubungabula lenkosi yami. Kuthi umuntu ongena kuThixo bazalwane akavuyi kufintsha abazakhe. Uthi na untati nayo la chance yokuba ndingambulala lo muntu lowo. Wena ubungubani ubungabula wafana ngento ezindaba mazingapapashwa. Kufintsha abazakho wena ungangena kuWhatsApp kona ngoba nivele phelile ngayo ufile. Malibonke igama lenkosi. Wakufile ke ngelo xesha uSawule. Fithi bana lo Davide ke ngokuseke sehlalweni ekuzumbuzo akusekho mfunda nkosikazi lo verse sithandaza. Ngaba akusekho nakundena iseleyo kumzi kaSawule. Ndifuna ukuyenzela inceba ngenxa kaJonathani. Ndifuna ukuyenzela inceba ngenxa yaJonathani. Uyabona into zenzayo emhlabeni kungabenefita nefamily yakho ngenxa yokwenza kwakho kakuhle. So wambile nje wena ngenxa yokwenza kwakho kakuhle. Uthi lo mzalwane akusekho umuntu useleyo na endlini kaSawule ndimenzela inceba ngenxa kaJonathani. Malibonke igama lenkosi. Funda umasithandaza. Kwakukho isicaka sakwaSawule apho uZibha igama. Yes. Kwathiwa masiye phambi kokumkani. Wasibuza ukumkani sakufika wathi, yes, unguzibha wena? Unguzibha na? Yeah. Saphendula sathi, ewe ndinguye umkhonzi wakho. Yes. Uqhube wathi ukumkani, ngaba kusekho impundu ekhoyo endlini kaSawule? Waphinde wabuza kukhona umuntu osaseleyo nakula family. Funda ma. Ndifuna ukubonakalisa inceba kaThixo kuyo. Ndifuna ukubonakalisa inceba kaThixo kulo muntu. Malibonke igama lenkosi. Asifuyisa ukungena engxakini kwabantu abangasifuni. Belingile abazalwane nje izolo ekuseni ndithi kula ndawo esikhonzela kuyo eKapa phambi ibhakhe egeyithini yafika yathatha izitulo eziyi-18 yathatha ihita yathatha konke kwadlula iveki yayi-1 yafika information uba lo muntu kuneyinto zethu uboniwe uyaziwa bafuna ukusikhapha abahlali siyozithatha. Sathi myekeleni bantwana bakaThixo. Kwadlula iveki yanye loo ndoda leyo yanquma inhloko kwebhuku. Malibonke igama lenkosi. Celebrate sifuyise loo nto leyo. Utabuza ke ngokuDavide busekhona mpunde na endlini kaSawule ndiyenzela inceba ngenxa kaJonathani. Khona abantu
wathi nginceba apha endlini kodwa abakasazi uba u-2026 bazakwenza kanjani kodwa namhlanje inceba kaThixo ifeyitha kaThixo mvumela uJesu Kristu mvumela uJesu Kristu International is there anyone in the house of soul malibonke igama lenkosi funda nkosikazi isikhoduke siyangena ku-2026 uZibha wathi kukumkani ewe kusekho unyana kaJonathan nto nje ulimele iinyawo zombini ukhona yena kodwa njengoba ukhona nje uzozucacisa nakangayibuzwanga into adresa ngesimo sakhe ukhona yena kodwa nakazingahamba andiqondi ukungaba nomhla into njalo andiqondi ukungafuna ukusondela kuloo mntu akhona akakwenzela yona ayibonge igama lenkosi adresa ngesimo sakhe hayi baqala uJesu ufuna bonke abantu unemali awunamali unabazali awunabazali uyasebenza awusebenzi is there anyone in the house of soul kabezala nkosi ukhona yena bonke ufinyawo ukuve nje abantu bayicela bethetha bebiza ngesimo sakho khona yena lo akazaliswa nazima khona yena nokugulisa abantwana kulamzi sesegofile akazala uku-adresa ngesimo sakho khona leyo angabanjwa noba ni ngutsotsi kuthiwa uqhekeza ibhenki uku-adresa ngesimo sakho ukhona yena lowo womlazi uKristu bani sekesemlomeni nje okusindisiwe adresa hayi bazalwane uthethwa apha ngapha ngokujobana namazalwane mninzi umuntu owile lo 2025 mninzi umuntu owile bazalwane is there anyone in the house of soul ebingamenzela unceba ngenxa kaJonathan khona yena kodwa akakwazi kuhamba khona yena kodwa ukungaba nomhla kulo mntu lowo wagqibile amadoda walilyengo wagqibile amadoda abantu wagqibile amantombazana apha kodwa uJesu ufuna abantu abanjani funa abantu abanjani abazoza nomfakazi ngomso athi kwahlawulwa namani 2025 ansoze ndayiphila la mpilo ku-2026 siyawela bazalwane siyaku-2026 uJesu ufuna abantu okusekho mpunti na endlini kaSawuli endingayenzeli Jesu ufuna ukwenzela into yomntana kaThixo namhlanje ujonsa nzima kulo nyaka sikushayile izinto kulo nyaka ubethalele wena noma ungahlala phi ngathi unesmayili kodwa inhliziyo yakho iyakuxelela izinto ziyaphetha is there anyone etikabenzela inceba inceba kaNkulunkulu isafuniwe namhlanje ivulela abantu abayifunayo
abantu abahlangule namhlanje. Ufuna ukuhlambula abantu apho. Awuzange ngephutha le ndawo. Ufumene ifavor njengoba lapho. Kumevela nkosikazi Sikhotho. Ukumkani wathi kuye, uphi apho akhoyo? Uphi lo muntu lowo? Andinandaba nokufa wakhe nya. Uphi? Andinandaba nesimo sakhe. Hey, akancini lo ulala ethaveni uvuka ethaveni. Andinandaba nalo simo sakhe. Uphi? Ndifuna kanjalo. Uzuzakei man. Abantu bekhala bethi naku uJesu yolala endlini yomoya. Wobu uJesu yolala khona. Satshintsha izinto kuZakei. Uthi loba ndihentoni kabani na. Tambuyisela. Ngoba uJesu wakufika. Siyatshintsha isimo somuntu. Akahlala njalo. Siyatshintsha isimo somuntu. Akufika uKristu. Siyawela bazalwane. Yini ukudonsa nzima kangaka? Yini ukudonsa nzima kangaka? Kodwa umusa kaNkulunkulu uvulele bonke abantu. Ngibezela nkosikazi Sithandazo. Uziva wathi ukumkani uhlala kwaMakire unyana kaAmiyeli eLodibhare. Ulelodibhare lo muntu. Xela ke attitude akeka nomlo ulelodibhare. Akahlanda ngoba ulendlu kaMakire. Hallelujah. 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 Funda nkosikazi Sithandazo. Ukumkani uDavide wamsusa uMefibhoshete endlini kaMakire unyana kaAmiyeli eLodibhare. Wamlanda eLodibhare. Khona abantu abazifuna ukulanda uJesu namhlanje. Khona abantu abazalanda uJesu namhlanje. Ongedala ezame ukuthi ufuna ukukholwa, akholwa inkolo engacacanga. Sake into yomzekelo kuthiwa ubani thina ubani usindisiwe nami ndisindisiwe kuthi uxini. Kodwa uzolanda abantu eLodibhare. Siyawela siya ku-2026. Funa abantu abazawuqala indlela entsha abayiqale noJesu. Athi ngehlukene nezwe namanyana. Ngawubekezela kule ndlela. Malibonke igama lenkosi. Ngibezela nkosikazi Sithandazo. Akufika phambi kokumkani uDavide uMefibhoshete unyana kaJonathani unyana kaSawule wathi kuqaqa ngobuso wakhahlela kukumkani. Ayiswali madoda. Ya. uDavide wathi Mefibhoshete, yena wathi ndimna isicaka sakho. Waguqa ngamadolo methi engahambi. Hey! Ndimlo Nkosi isicaka sakho. Hey! Funa abantu abazazithoba uJesu. Hey! Abangazuphakama bazalwane. Abangazuphakama. Malibonke igama lenkosi. Uthi ufuna abantu efundile engafundanga ufuna bonke abantu mama uJesu. Malibonke igama lenkosi. Mina ndifuna ukucela mina indoda nje yangishumayisa kakhulu. Ino grade 2. Indoda ndinezidanga zami khwele kabili ndihamba kwi-red carpet kabili. Ndithatha esinye isidanga phela uthatha esinye isidanga kweuniversity. Kodwa indoda yangishumayisa yandisibhange ino grade 2. Ngoba le nto ayihamba ngemfundo yami. Wakufika uJesu uthatha umuntu ongafundanga awufundise ofundileyo. Wakufika uJesu uthatha ofundileyo ayilibala imfundo yakhe abambe izwi likaThixo. Is there anyone? Kubezela mama. Verse 7. Uthe kuye uDavide, bambe lo ndawo. Uze ungoyiki. Ya. Ndifuna ukukwenzela inceba ngenxa kayihlo uJonathani. Ufuna ukwenzela inceba ngenxa yayihlo uJonathani. Yanga abantwana babantu aba-around wena ngabaphatha kahle.
Hey! Mazi umntwana womuntu uzawahamba emhlabeni ushiya abantwana bakho. Ngifuna ukwenzela inceba ke ngenxa yayihlo ongasekhoyo emhlabeni. Qhubezela mama. Umhlaba kayihlo omkhulu uSawule ndifuna ukuwubuyisela kuwe. Yaye ndifuna udle etafuleni yam lonke ixesha. Nkosi, qhubezela sisiyathanda. Ubuye wakhahlela uMefibhoshethi wathi, mamela uMefibhoshethi. Mhlekazi, uyintoni na umkhonzi wakho ukuba uthathe ingqalelo ngenja efileyo enjengam nje? Uyintoni nomkhonzi wakho ukungathatha ingqalelo ngenxa yenja efileyo efana nawe? Le ndoda yayisayizibona ingasonto emhlabeni. Yayithi xa isijonga izibone ingenaxabiso, izibone njengenja. Kodwa ufika umusa kaThixo uthi ndawuhlala nawe etafileni ndidle nawe. Hallelujah. Uyithatha i-giant F. Hayi bantwana bakaThixo, sithi sakumshaya izinto mntakanyanga umuntu awuvela azibona uba ingathi ndingazibulala. Thatha bendlini njena mhlawumbe bakhona bayabacinga ngo-2025 bacinga ukuzibulala. Bona ndife ndifana nenja efileyo. Kodwa siyawela bazalwane seku-2026. Khawuhlola impilo yakho uthi ku-2026 izinto zinawufana no-2025. Bizongena noJesu. Iyatholana le ndoda. Iyatholana le ndoda. Oh, Holy Spirit. Holy Spirit. Ndivamanza. Thixo ufuna ukuhlangula abantu apha namhlanje. Thixo ufuna ukukhulula abantu bakhe namhlanje apha. Kodwa kanokwazi ukuyenza loo nto leyo wena ungavumanga. Funa abantu abavumayo, funa abantu abanenhliziyo evumayo. Thina simakade ndifuna wena. Ubekezela abantwana bakaThixo, ndifuna ubani nobani njengakho.